Buenos días, niños y niñas. Espero que se encuentren bien junto a sus familias. El día de hoy les vengo a presentar un video, pero antes les voy a comentar que jugaremos con el núcleo de lenguaje artístico. Sí, ¿qué haremos? Vamos a manifestar interés por los sonidos de nuestro entorno. ¿Quieren ver el video? Ya, pero vamos a escuchar atentamente. El sonido de los animales domésticos. Hola amiguitos, hoy vamos a conocer los sonidos que hacen los animales domésticos para comunicarse. Ya veréis, es divertidísimo. La vaca hace ¡mu! Escuchad. Acabáis de escuchar el sonido de una vaca de verdad. El perro, cuando ladra, hace ¡guau! ¡Guau! Escuchad, escuchad bien. Muy bien. Este es el ladrido del mejor amigo del hombre, el perro. El gato, cuando maulla, hace miau, miau. Oídlo. ¡Qué mono es este gatito! ¿A que sí? ¡Ve! ¡Ve! A mí me sale muy mal. Así que es mejor que escuchéis cómo balan las ovejas de verdad. ¡Kikiriki! Así imito el canto del gallo, pero en realidad suena de esta manera. ¡Kikiriki! ¡Kikiriki! ¿Habéis escuchado alguna vez un cerdo de verdad? Pues aquí lo tenéis. El relincho de un caballo no lo voy a imitar. Me parece dificilísimo. ¡I-oh! ¡I-oh! Aunque yo soy un poco burra, hago muy mal el sonido de un burro. ¡I-oh! ¡I-oh! Y para terminar, oíd el pío pío de este precioso pollito. ¡Qué simpáticos son los animales domésticos!, ¿verdad? ¿Qué video acabamos de ver? Sí, habían animales. ¿Y qué sonido emiten los animales? Yo recuerdo que había un perro y el perro hace ¡wow, wow, wow, wow! ¿Cierto? Y el gato hace miau, miau. Sí, muy bien. ¿Cuáles recuerdas tú? Muy bien. Espero que les haya gustado y podamos conocer los sonidos que emiten los animales. Muy bien. Un abrazo y un beso enorme para todos los niños y niñas. ¡Chao!